Hórof ókkolór baade afor-ifor ókkol. Afor-ifor hoóde zendilla Arobir mazé fatha, kasra, domma, endilla zer, zobor, feñc, iíner ze ham, afor-ifororó e ham. Tóile añárar afor-ifor óilde iína. Afor, ifor, ufor, efor, ofor. Añárattún afor-ifor fañssúa, Arobir mazé tinnúa. Tóile afor hoóde íba zoboror zagat, yáni fathar zagat. Ifor hoóde íba kasrar zagat, yáni zeror zagat. Ufor hoóde íba dommar zagat, yáni feñcor zagat. Eforor eçe nái. Efor, ofor. Tóile yar baade asé dé nakanna, hárbai, thela, thana, tossí. Tóile fottúar mesal mumikká aiyér, onora buzí faribá. Ehón eçé arekkán cíz dahái diyum dé. Ifor ar efor. Onora cokól dekór, iforor théng tháinne bandhá goruzu, eforor théng tháinne dhendhá goruzu. Tóile iín dekí beci sádde fori becót onorattún beci seder beder óito saibó, ekka kéyal gora foribó. Endilla ufor adde ofor, ufor cokólor mazé forok, lekin foitté betal ói zagói, etolla gom gorí diyan diya foribó, ufor, ofor. Ibá ifor, ibá efor. Tóile eggúa mesal di dahái. A afor a, a ifor i, a ufor u, a efor e, a ofor o. Moton fori sai. A, i, u, e, o. Ba afor ba, pa ifor pi, ta ufor tu, ta efor te, ja ofor jo. Ba, pi, tu, te, jo. Onora iínoré kéyal goríba, aññí buzáibolla hoiyí dé, noóile fottú eggúar afor, ifor, ufor, efor, ofor. Fottúar mesal muntú aiyér. Tóile ekkán zoruri hotá óilde onora ótfaiya fám hon lager. Zoruri hotá óilde ki? Onora sobok ibáre, huruf ar afor ifor ókkolor e doccúa iínoré cúndor gorí yad goríba. Baade mumikká zaiba. Incálla faida óibo. Faida ki óibo? Nizor zuban, nizor leká nize lekí, nizottú mone hoódde iín iín beggín lekí faribá. Bicí ahásan zuban onora foillé hoiyó faribá. Noforí bicí behañ yad, bana yad gorá hoddúr foribó dé? E afor ifor gún ar hóruffún 28. Cúndor gorí zodi yad gorí mila zainlé, incálla onora endilla ken uzu fonná en hoibá onora. Allah taala onoráre toufik douk. Añára beggúnoré nizor zuban nize foribálla Allah taala añára beggúnoré toufik douk. Amin.